Ih hnoi naaiv yie daaih zong ndeic oc. Zong ndeic naaiv maaih gieh taux guaa. Naaiv yie dorh jienv mienh muoz-doic daaih mangc naaiv. Za'hnyungv yie oix zuqc daaih zoux nyungc gong oc. Naaiv mbuo mangc ga'naaiv. Naaiv nyei gieh oc. Mangc ga'naaiv nyei gieh. Gaeng nyanc nyei gieh. Ih zanc mv zong ndeic naaiv, gieh ndeic caux guaa ndeic. Naaiv yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc gaax, nyei guaa gaeng nyanc, gaeng nyanc tin nyanc deic nyei. Mangc ga'naaiv. Naaiv guaa, guaa gaeng yaac nyanc. Naaiv daaih nauz, mangc ga'naaiv. Nauz nyanc nyei guaa aengx taux gieh. Haaix bangc mv zungh, haaix bangc mv norm naaiv. Haaix bangc mv norm naaiv mv nyanc, mv norm naaiv gaeng danx deix dien hnangv. Mv norm naaiv mv nyanc, mv norm ninh nyanc nzengc yaac mangc gaax mv norm yaac nyanc. Gieh o haaix, guaa o haaix, ninh zorqv nyei nyanc nzengc aqv. Mangc ga'naaiv. Gieh, guaa, guaa ninh nyanc yietc muonz nyanc. Yie saauv maaih biei biaa norm nor ninh nyanc duqv nyei guaa camv gorx-daic aqv. Liuz yie oix zuqc wetv ninh hnangv. Mangc gaax ninh nyei kuotv. Ninh nyei kuotv yie naaiv. Ninh nyei kuotv hlo gorx. Yie oix zuqc wetv mangc gaax. Yie oix zuqc wetv bun ninh biaux mingh hnangv. Mv zeiz nor, nyei guaa haaix, nyei gieh haaix, ninh ging nyanc nzengc aqv. Ninh nyanc yietc muonz maaih ziepc lengh norm nor. Yie saauv jienv gieh aengx caux guaa saauv daaih yietc zungv naaic hnangv jaax aav lamh zaaic 10 norm aqv nor. Yie zuqc wetv dangh ninh hnangv. Naaiv mbuo mangc gaax ninh nyei kuotv. Ninh nyei kuotv naaic yiem jienv naaiv gieh gorn liuz aengx caux guaa luangh gorn. Gorngv mbuo wetv nor daaih mv zungh gieh taux wuov mv bom guaa naaiv daaih daic lorqc. Naaiv guaa, gaeqv guaa ndaangc, guaa faix nyei. Mv gaengh hlo mv baac oix zuqc gaeqv aqv. Mangc ga'naaiv, guaa dorn ziex norm ziex norm nyei. Naaiv norm guaa dorn naaiv ninh luangh dongh haaix diuh mv bei mv gaengh gaeqv. Norm guaa dorn nyei luangh naaiv, ninh gorn hitv deix dangh mbuo wetv naaiv nor, mbuo zuqc gaeqv. Faix nyei. Naaiv gieh. Naaiv baeng daaih liuz, dangh mbuo wetv daaih liuz, wetv nqoi nauz liuz nor, mbuo aengx dorh mingh zuangx mv baac duqv nyei lorqc naaiv. Liuz naaiv guaa nor, zuangx mv duqv lorqc guaa naaiv. Baeng liuz nor ninh daaih daic aqv. Mangc gaax ninh kuotv hlo hlo. Mangc gaax naaiv ninh kuotv. Ndo nyei mv bei, ndo mv bei. Hitv dangh yie seix wetv mangc gaax. Yie mv gaengh wetv jiex nauz. Da'bung mangc gaax yie wetv duqv nyei fai mv duqv. Naaiv mangc gaax naaiv. Naaiv wetv deix dien hnangv taux wuom maaih daaih ninh yiem mv ndo lorqc naaiv. Wetv yietc ga'ndiev ndo nor, jiex wuom nyei nor ninh maiv dorngc yiem aqv. Ninh wetv daaih mv ndo. Daaih yie wetv mangc gaax. daaih yie nyei mangc ga'naaiv ninh dorh gieh mingh nyanc ga'ndiev. Ninh nyei kuotv, ninh ndaam gieh mingh. Mv nzunc naaiv yie wetv nzengc ninh kuotv, yie wetv ninh kuotv nyei liuz, mv nzunc nor ninh mv doic yie maiv lorqc. Mv nzunc naaiv, mangc gaax ninh nyanc nyei guaav, nyanc ziex norm nyei. Mangc gaax naaiv. Naaiv yie wetv liuz nor ninh maiv doic yiem, maiv louh gorngv ninh yiem nor ninh zuqc aengx ganh wetv siang-kuotv hnangv. Loz-kuotv nor ninh yiem mv duqv aqv. Wetv gau lorz mv buatc nauz, mv baac zorqv nauz kuotv wetv waaic nyei aqv. Liuz mv nzunc nor nauz ninh maiv doic daaih yiem louh, ninh mv maaih kuotv aqv. Gorngv hnangv ninh aengx daaih yiem, daaih nyanc nyei guaav, nyanc nyei gieh nor, ninh zuqc aengx ganh zoux siang-kuotv hnangv. Kuotv. Mangc gaax naaiv nauz, ninh biaux daaih, ninh aengx zoux kuotv naaiv. Mangc gaax, ninh biuv, ninh biuv hngongx hor mangc gaax naaiv. Ninh biaux daaih liuz ninh aengx nyanc naaiv nyei guaav ziex norm nyei. Mangc gaax naaiv, aengx nyanc guaav ziex norm nyei. Wuov gu'nyuoz wuov, wuov huaav maengx gu'nyuoz wuov nyanc ziex norm nyei. Naaiv mangc gaax naaiv, mbu'ziex norm ninh nyanc nzengc. Oi, mangc gaax nyei guaav. Mbu'ziex norm ninh hlaaix nyanc nzengc. Hitv deix yie zuqc aengx daaih wetv gaax. Mangc gaax ninh yiem nyei fai mv yiem nor puotv naaiv. Mangc gaax ninh gengh nyanc naaiv nyei guaav nzengc aqv loh naaiv aqv. Yie zuqc wetv daaih caux ninh gorngv dangh waac naaic gaax ninh zuqc hiuv oix nyanc guaav, guaav kuv fai. Mangc gaax, ziex norm, wuov huaav deix i norm guaav dorn naaic nyanc nzengc aqv. Ninh nyei kuotv yiem norm dorngx, ninh kuotv yiem naaiv, yiem naaiv liuz bieqc daaih, da'naaiv wetv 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 kuotv taux huaav maengx norm dorngx, jomc huaav maengx wuov. Liuz yie wetv lorz nzengc mv buatc ninh. Yie oix wetv mangc gaax ninh yiem haaix liuz caux ninh buangh hmien mangc gaax ninh zuqc hiuv weic haaix diuc kungx nyanc nyei guaav hnangv nor. Wetv duqv i hnoi aqv, wetv mv buatc ninh. Yie lorz nauz wetv duqv i hnoi aqv, yaac wetv mv duqv. Liuz ih zanc naaiv yie mbuox mv deix janx, mv deix janx naaiv ninh mbuo zoux ndeic yiem nitv jienv yie mbuo nyei ndeic nyei. Yie mbuox ninh mbuo daaih zaeng, zaeng mangc gaax duqv nyei fai mv duqv. Ih zanc naaiv nongc longh oc, nongc longh zaeng nauz, zaeng mangc gaax. Yie gengh wetv ninh wetv duqv ziex hnoi aqv, yaac wetv mv duqv, lorz maiv buatc. อ๋อ ใส่ตอนมันอ่อนนี่เนาะ ตอนมันอ่อนกะ อันนี้มันแห้งแล้วเหรอ ว่าทำไปกองลำเดียว อุ้ย กำสองมัน มันยังบ่เข้ากำสองตัวว่ะ ถ้ามันมาด้วยกันเอกอะ มันเข้าพร้อมกันเอกอะ Hnangv mv an. Siping lutv deix an loi. Siping lutv dok duqv an. Mv zeiz lortv, mv lortv, mv lortv gaax gorngv aqv.